Tervist minu poolt. Kõigepealt tahaksin tõesti Arstide Liitu tänada selle väljakutse esitamise eest. Paari sõnaga endast, et erialalt olen anestesioloog ja intensiivraviarst ja töötan Ida-Tallinna keskhaiglas, aga osakoormusega ka haigla ravikvaliteedi juht. Nii et selle koha pealt on mul hea võimalus esitada patsiendi ohutuse köögi poolele nii tervishoiu töötaja vaadet kui siis ka võib-olla tervishoiu teenuse osutaja vaadet. Et ehk siis nagu asutuse vaadet. Slaidid liiguvad edasi. Et kui varsti jõustuv seadus siiski paljuski keskendub või suures osas keskendub kahju hüvitamisele, siis patsiendi ohutus kontseptsioonina või liikumisena keskendub eelkõige kahju ennetamisele. Umbes sama kaua, kui patsiendi ohutuse liikumine on olnud arenenud maades aktiivne, ehk siis viimase 20 aasta jooksul natukene rohkem isegi, sama kaua on meditsiinis tervishoius olnud üsna laialdaselt ja üsna kriitika vabalt aktsepteeritud ka arusaam, et me peame õppima asjadest, mis läksid valesti. Ja patsiendi ohutuse kontekstis tähendab õppimine negatiivsest kogemusest järeldustu tegemist, ehk siis oma tegevuse, protsesside, oma süsteemi, siin ma mõtlen kas haiglasüsteemi või võib-olla tervishoidu laiemalt, siis muutmist, täiustamist selliselt, et negatiivne kogemus ei korduks, et säästa järgmine patsient. Ja õppimise juhtivaks meetodiks on ohutusjuhtumite uurimine ja muidugi selle keskmesse on saanud ka ohutusjuhtumitest teatamise ehk raporteerimise süsteemid. Ma võib-olla teatud kasutan teissugust terminoloogia, et meie oma haiglas leppisime kokku, et raporteerimist asendame teatamisega näiteks ja mõningaid nüansse veel. Ja paljud tervishoiuteenuse osutajad juba praegu kasutavad ohutusjuhtumites teatamise süsteeme ja valdavad siis elektroonsel kujul, nii et ütleme, Tartu Ülikooli kliinikum eesrinnas üle 10 aasta juba sellega tegeleb. Ja riiklik andmekogu tuleb varsti. Ükski patsiendi ohutusjuhtumitest raporteerimise või ütleme teatamise süsteem ei ole ideaalne. Aga nendest süsteemidest edukamad siiski keskenduvad kahele fundamentaalsele siis funktsiooni täitmisele ja need on siis teha tervishoiuga seotud riskid nähtavaks ja siis ennetada tervishoiuga seotud kahju. Ja kui lähtuda nüüd patsiendi ohutuse definitsioonis, siis selliste süsteemide funktsioneerimise suurimaks eesmärgiks on ikkagi vähendada vigade tegemise tõenäosust, ennetada kahju põhjustamist ja siis leevendada kahju mõju juhul, kui see on ikkagi tekinud, hoolimata meie pingutustust. Siin kohal ma võib-olla lubaksin endale väikse sellise kõrvalpõige ja tuletaksin meelde tervishoiuga seotud kahju definitsiooni. See on selline kahju, mis on pigem seotud tervishoiu teenuse planeerimise või osutamisega või tuleneb sellest, kui on siis tekinud haiguse või vigastuse tagajärjel. Ehk siis teisi sõnu peitub kahju põhjus tervishoiu teenuse osutamise protsessis, ei ole see kahju, mis tuleneb haigusest või vigastusest endast. Nii et kui infektsioon ja sepsis tühistuvad ägeda neeru kahjustusega, siis see igakord ei ole välditav kahju, aga me pannes kateetrit kuhugi valesse kohta ja omades tehnoloogiaid ja oskusi selle ennetamiseks siiski põhjustame siis välditava kahju. Aga mis siis juhtub, kui tervishoiu teenuse osutamise käigus tekib kahju põhjustamise oht?
või siis põhjustataksegi patsiendile kahju. Tegemist on patsiendi ohutusjuhtumiga. Loomulikult oleks väga hea, kui asjaosaliselt seda endale ka selliselt teadvustavad. Ja siis hakkab see ohutusjuhtum elama oma elu ja ma siin proovisin sõnastada ühe patsiendi ohutusjuhtumi sellise ideaalse elutsükli, mis võiks välja näha järgmisel. Loomulikult ohutusjuhtumist siis tuleks teatada, ehk siis dokumenteerida ohutusjuhtumi toimumise fakti asjaolud ja tõepoolest paljud sellega juba praegu tegelevad, kasutades elektroonseid süsteeme. Registreerimisele järgneks uurimine ja uurimine ei ole midagi muud kui täiendava informatsiooni kogumine selle sündmuse kohta. See ei ole kindlasti selles mõttes uurimine, et me tahaksime nüüd teada saada, kellel lasub süü, vaid me tahame koguda täiendavad informatsiooni. Ja võime seda teha ravidokumentide alusel, seletuskirju küsides või siis asjaostalistega vahetu vestluse käigus, et tegelikult kõik on aktsepteeritavad viisid, aga parim viisimselt oleks neid üldse kombineerida. Ja eeluurimine kõlab võib-olla natukene mitte meditsiinilised, aga selle all mõeldakse sellele sündmusele vahetult järgnevad debriefingud, ehk siis eriti olukorras, kus näiteks see sündmus oli emotsionaalselt raske, ehk kui patsient on saanud kahju, me võime rääkida, et tervishoiutöötaja on see teisene ohver, nii et sellises olukorras vahetu vestlus sellest, mis toimus, kõik saavad oma emotsioonid, oma mõtled välja öelda, jagada neid ja siis saab ka kiiresti panna tööplaan, kuidas me saaksime selle tekinud kahju võimalikult suures ulatuses siis leevendada. Nii et see on eeluurimine. Ohutusjuhtumi asjaolude uurimise tulemusena peaks siis asjaolude analüüsimise tulemusena. Siis järgmine faas on selle kogutud info põhjal teha analüüs ja selle tulemusena sünnib teave arusaam põhjustest, riskidest, võimalikest nõrkadest kohtadest, süsteemsetest vigadest. See on võib-olla selle protsessi kõige selline, noh, kuidas öelda, oskusi nõudvam osa. Tuginedes selle analüüsi tulemustele tuleb loomulikult koostada tegevusplaan, mille eesmärgiks ohutusjuhtumi kordumise ära hoidmine. Teavet ohutusjuhtumi ja tegevusplaani sisu kohta tegelikult tuleks jagada oma kolleegidega. Ehk siis igati normaalne töörutiin võiks olla selline, et struktuuriüksuse kõik inimesed teavad, mis on juhtunud, kuidas asjaolud välja selgitamine käis, mida me oleme arvanud või mida me arvame sellest, mida me arvame selle põhjusteks, et kõikidel oleks aru saadav, miks me peame nende põhjuste siis käsitlemisega tegelema, et kuidas järgmine kord kahju tekke ennetada. Loomulikult tegevusplaani koostamisele peaks järgnema ka rakendamine ja vähemalt teoreetiliselt on see raskeim osa, nii nagu muudatuste juhtimine üldse, nii et sageli kokku lepitakse, aga kas iga kokkuleppe viiakse ka ellu, see ei pruugi niimoodi olla. Ja ideaalis peaks kontrollima, kas planeeritud muudatused päriselt ka rakendati ja kui nende muudatuste mõju ei ole ilmne, siis võib seda teha näiteks kas või kliinilise auditi kaudu, kasutades auditi formaati. See on loomulikult selline idealistlik pilt ohutusjuhtumi ühest elutsüklist ja tegelik elu võib olla midagi muud. Ja iga kord ei olegi see otstarbekas. Ütleme nii, et igat lamatise või kukkumise juhtumid ei ole ilmselt mõistlik ülemäära palju analüüsida ja teha uus tegevusplaan, kui meil tegevus suures plaanis on teada
ja näiteks mingisugusel põhjusel me lihtsalt ei saa seda rakendada. Sellest võib olla natukene hiljem. Ja siis võib-olla peatuksin selle sama ideaalse tsükli mõningatel etappidel siis pisut täpsemalt. Patsiendi ohutusest või ütlen, patsiendi ohutuse süsteem on üldiselt tervishoiu töötajate poolt hästi vastu võetud. Ida-Tallinna Keskhaigla astus selle rongi peale suhteliselt hiljuti, möödunud aasta 1. detsembril sellest hetkest. Ütleme, terve haigla mastaabis meil on üks väga eesrindlik kliinik, naiste kliinik, kes tegeles tegelikult sisuliselt sama tööga juba ka ligi 10 aastat, aga terve haiglana me siiski hakkasime teatama ohutusjuhtumitest alles möödunud aasta lõpus. Ja see möödus ilma liigselt emotsioonideta. No, selles mõttes heas mõttes liigselt emotsioonideta. Ja võib-olla selliseid sõnavõtte, mida võis kuulda veel 5 või 6 aastat tagasi, et selle peale kaebamise süsteemiga me kaasa ei lähe, neid ei ole kuulda olnud, mis on väga positiivne. Võrdlemise sageli ikkagi puutub kokku tervishoiutöötajate sooviga saada selline kindel nimekiri. Antke meile kindel nimekiri, mis oleks veel eriala spetsiifiline, millest tuleks teatada ja siis me teatame. Noh, mina näen selles teatud sellist maailmavaatelist võib-olla või ideoloogilist ebaküpsust ja ise soovitan igakord ikkagi lähtuda sellest seadusega sõnastada patsiendi ohutusjuhtumi definitsioonist. Minu arvates on see hästi õnnestunud. Kui me võrdleme WHO definitsiooniga, siis see on palju selgem, lakoonilisem ja hõlmavam, sellepärast, et WHO defineerib ohutusjuhtumid nii, et igasugune kõrvalekalle tervishoiuteenuse osutamise tavapärasest protsessist. Tavapärane protsess. Tallinnas 3 haiglat, ma usun, et nii mõnigi protsess näeb erinevates haiglates täiesti erinevat moodi, nii et siis me jääksimegi kinni sinna, mis on tervishoiuteenuse osutamise tavapärane protsess. Nii et selles osas Eesti seaduse definitsioon meeldib mulle väga ja ma soovitangi sellest lähtuda, et see on patsiendi ohut. Tegelikult seda ei pea kordama, sellepärast, et seda on juba siin korduvalt välja öeldud. Eksisteerib suhtumise võib-olla teatud erinevused, eksisteerivad tervishoiutöötajad eri põlvkondade vahel. Seda ma näen isiklikult, tajun kuidagi, et võib-olla vanem generatsioon tervishoiutöötajad on ettevaatlikumad. Selleks on ka ajaloolised põhjused. Võib-olla nooremad on maksimalistid ja nad nagu on rohkem altimad teatama. Kindlasti eksisteerib ka teatud vahe õdede ja arstide vahel. Seda näitavad nende haiglate kogemused, kus süsteem on juba pikemad aega käigus olnud, et õed on ikkagi olulised altimad ohutusjuhtumitest teatama. Aga igal juhul ohutusjuhtumitest teatamisel on teatud emotsionaalne hind. Sest tegelikult me juhime tähelepanu probleemi olemasolule. Ja kellele meeldib probleemidega tegeleda. Et emotsionaalselt on lihtsam teatada juhtumit, mida ise oled põhjustanud. Vähemalt minul kindlasti on. Ja kui sa teatad probleemist kellegi teise vastutusvaldkonnast, siis edasine sündmuste areng võib olla väga erinev. Õnneks enamagi juhtudest on see mõistlik, kollegiaalne, aga halval juhul võidakse näiteks hakata uurima mitte ohutusjuhtumit ennast, vaid näiteks ohutusjuhtumist teate motiive, miks ta seda tegi. Ja noh, lõpuks päädib see kõik süüdistusega töökiusus, aga pigem on nad äärmuslikud juhtumid. Kuna patsiendi ohutusjuhtumi definitsioonis on olulisel kohal välditav kahju või välditava kahju mõiste, siis ma ka seda siia jälle järjekordse meelde tuletusena tõin. Sest mis on välditav kahju? Tegelikult üldtunnustatud definitsiooni sellel mõistel ei ole,
aga siin esitatud ühe uuringu kohaselt üks levinumaid definitsioon on selliseid, et see on kahju, mille põhjus on tuvastatav ja mõjutatav. Ja see tundub üsna loogiline, et väga raske ennetada sündmust, mille olemust me ei tunne või kui tunneme, siis me ei saa seda mõjutada. Et võib-olla tahaks see töö ja päev ei vahetuks, aga kas me saame planeedi pöörlemist nagu mõjutada. Ohutusjuhtumite uurimine. Eesti tervishoiuasutuste ohutusjuhtumite uurimise praktikas valdavalt on see korraldatud struktuuriüksuse põhiselt, mis tähendab seda, et suure tõenäosusega struktuuriüksuse juht või õendusjuht on ühtlasi ka vastutavad ohutusjuhtumite uurimise eest. Ühelt poolt on see täiesti loogiline, sest ei ole mõeldav muudatuste rakendamine ilma üksuse juhte kaasamata. Aga teiselt poolt teatud regulaarsusega me kõik loeme ja kuuleme meediast, et ühes või teises raviasutuses, ühes või teises kliinilises üksuses on töösuhted kollektiivis kõike muud kui sellised kollegiaalsed või sõbralikud või usalduslikud. Ja kuidas saab siis ohutusjuhtumist teatamine pääseda sellest emotsionaalsest koormast, kui ütleme nii probleem ja sellest tulenevalt siis pinge on sinna sisse kodeeritud. Nii et alternatiivina sellele on sellised tsentraalse ja sõltumatu uurimise organisatsioonid, nagu siin mainite lennundust, et lennundus on üks valdkond, kus tegelikult ohutusjuhtumeid ei uuri mitte iga lennukompani ise, vaid ikkagi tsentraalne erapooletu asutus. Kas see tervishoius oleks rakendatav? Ilmselt igalt poolt mitte. Võib siin appelleerida sellel, et kõik erialad oma spetsiifikaga. Sellega võib nõustuda, aga ei pruugi nõustuda sellepärast, et kui me vaatame ohutusjuhtumitesse sisse, siis enamik nendest ei ole väga spetsiifilised. Need on ikkagi tuvastamise vead, ravimivead. Seal ei ole nagu vaja peeneid teadmisi kardiokirurgiast või lisamekirurgiast selleks, et aru saada, mis toimub. Teine muidugi, et sellist erapooletud organisatsiooni kas Eesti üleselt või kas või ühe raviasutuse baasil oleks ikkagi võrlemise keeruline nagu luua, mehitada ja kuidas siis täita nende terve tööpäev sellega. Aga siin on nagu mõtteaine. Aga igal juhul ma julgen väita, et ohutusjuhtumi uurija rolli, isikliku rolli on raske ala hinnata. Et tema isikuomadustus sõltub väga palju. Ma isegi julgeksin väita, et ühe struktuuri üksuse patsiendi ohutuse käekäik on selle juhi nägu paljuski. Siin ma proovisin sõnastada neid isikuomadusi, mida ma patsiendi ohutusjuhtumi uurija juures pean väga olulisteks. On kõrge moraal, maailmavaateline küpsus, mida ma selle all mõtlen. Ma mõtlen seda, et siin ei saa olla elu must valge. Peab olema halli 50 variantid. Et see inimene peab aru saama, et meil on olemas patsient kahju kannatajana, meil on olemas tervishoiutöötaja ka kahju kannatajana, on olemas kollektiiv ja nii edasi. Et see ei saa olla nagu selline must valge. Nii et kui ma vaatan ennast, siis mina praegu ja mina 30-aastasena oleme ikkagi teatud mõttes erinevad inimesed. Professionaalsus ei tekita kelleski kahtlust ja neljandana ma tooksin välja siis empaatiavõime. Võime aru saada, tunnetada seda, mida teine võib tunnetada. Ja siis võib-olla siis kohandada oma seisukohti, aga suhtlus, kas või suhtlusstiili sellele vastavalt. Ja ma ütlen, et patsiendi ohutusjuhtumise
uurimise protsess peegeldab kas asutuse või siis selle struktuurüksuse patsiendiohutuse kultuuri. Ja tegelikult seda tegeliku kultuuri, mitte deklaratiivselt, sest oma sõnavõttudes, väljaütlemistes, mitte keegi ei ole patsiendi ohutuse vastu, kõik on patsiendi ohutuse pool, kõik on väga huvitatud ohutusjuhtumite uurimisest ja analüüsimisest, aga ühed vaikselt registreerivad ja uurivad neid ja analüüsivad ja teised siiamaani arutlevad selle üle, kuidas me uuriksime ja analüüsiksime ja mis kõik tingimused selleks tuleb täita, et see juhtuma hakkaks. Kui me juba jõudsime patsiendi ohutuse kultuuri juurde, siis siin on mõned elementid, mis käivad selle kõrge kultuuri tasemega kaasas. Kaasab ja läbipaistav uurimine. Ta on lihtsa näite. Te võite tõesti vestelda kolleegidega, lugeda nende seletuskirju ja teha mingisuguse sellise ühise otsuse, mille tegemisse on kaasatud erinevad osapooled, aga te võite lihtsalt kabineti vaikuses ohutusjuhtumiga tutvuda ja teha oma otsus üksinda, eksis. Süsteem võtab selle vastu, ohutusjuhtum on uuritud või menetletud, mõned raviasutused kasutavad seda terminoloogiat ja mõlemad lahendused väljast paistavad samasugustena. Et aga läbipaistus selles ei ole rääkimata kaasamisest. No probleemi olemasolus ratsionaalne versus emotsionaalne suhtumine. Ratsionaalne suhtumine, jah, meil on probleem, tegeleme sellega, et homme see ei korduks. Emotsionaalne suhtumine, me tegime kõik õigesti, see ei ole võimalik. Te tahate nagu tungida meie vastutusvaldkonda, seal midagi korraldada ja siis nüüd minu kui juhi, noh, lause selline nagu vastutus on see, et ma kaitsen oma struktuuriüksust igasugust väliste rünnakutest. Et see on irratsionaalne, emotsionaalne lähenemine. Väga oluline on teatele ja oma üksuse kolleegidele tagasiside andmine. Nad kõik ootavad seda, nad ei tee seda tööd lihtsalt sellepärast, et noh, tegin ära, nüüd on hästi, vaid nad tahavad tegelikult teada saada, mida teised sellest arvavad, kas see on oluline, mis saab edasi. Ja see on väga motiveeriv ja vastupidine situatsioon, kus tegelikult kõik käib ühes torus. No ta ühe otsa pilet, et niimoodi panete oma teate teele ja vastu midagi ei saa, siis see on demotiveeriv. Nii et järgmine kord ma mõtlen, kas ma olen mõtet teha seda teadat sellepärast, et noh, ma ei näe, et midagi muutuks, ma ei saanud ka midagi mingit sõnumit vastu. Ja ohutuse kultuur avaldub siis nagu noh, töötajate, eriti juhtide tegelikus suhtumises, mitte nende väljaütlemistes. Ja siin pühendumas oma liidri rollile, arvamusliidri rollile, mida ma sellest kõigest arvan ja kas ma päriselt suhtun sellesse tõsiselt, see mõjutab teie kolleegide edasest käitumist väga suurel määral. Avatud lugupidav suhtumine, nüüd see õrn tasakaal, ühelt poolt mitte süüdistava suhtumise vahel, mis on väga oluline, kuhu me tahame nüüd jõuda, kuhu me oleme paljuski juba jõudnud, aga samas peab jääma ka vastutus. Et noh, meil ikkagi töö on väga sageli erinevateks etappideks jagatud ja erinevad osapooled vastutavad erineva etappi eduka läbimise eest ja nüüd ei saa olla, et noh, lõpuks mitte keegi mitte millegi eest ei vastuta, kuidas seda tasakaalu hoida, kus seda tasakaal leida, on ise küsimus. Ja töötajate jaoks asutuse kõrge kultuur loob tegelikult psühoemotsionaalselt turvalist keskkonda ja kui tervishoiu töötaja tunneb ennast emotsionaalselt, psühoemotsionaalselt, komfortselt, siis ütleme, vea tegemise tõenäosus on kindlasti väiksem. Ohutusjuhtumi uurimise tulemust analüüsimine. Me kindlasti vajame täiendavat koolitamist analüüsimetoodika osas ja ma julgeksin välja öelda, et näiteks on olemas selline hea dokument kliinilise auditi head tavad,
et miks mitte ei võiks Eesti Vabariigis olla ka selline juhendmaterjal nagu patsiendiohutusjuhtumi uurimise ja analüüsimise metoodikad ja head tavad. Sellest oleks meile kõikidele väga palju abi. Teiste haiglate kolleegid, kellel on suurem kogemus, on juhtinud tähelepanu sellele, et väga sageli juhtub selline situatsioon, et kus ühe ohutusjuhtumi uurimine on struktuuri üksuse põhine, siis seal võidakse jõuda selle põhjusliku seoseni ja leida see hea lahendus, aga see ei levi nagu tervele haiglale, et see jääb üksuse sisse. Nii et sellest tulenevalt siis küsimus, et kuidas ära tunda need õppimise suure potentsiaaliga ohutusjuhtumid ja seda teavet, analüütilist teavet jagada tervele haiglale. Nüüd ideaalse kõike hõlmava klassifikaatori otsingut on, ma saan aru, et selle klassifikaatoriga on ikkagi sotsiaalministeeriumi töörühm väga palju vaeva näinud ja ühelt poolt on see täiesti nagu mõistetav ja loogiline, miks hea klassifikaator on oluline, sellepärast, et hästi klassifitseeritud ohutusjuhtumid, mis on paigutatud õigesse loogilisse struktuuri. Kui me analüüsime andmete suurimassiive, siis me saame sealt tegelikult mustreid, saame seal tuvastada riske. Ja see on see positiivne pool, millega võib-olla kunagi hakatakse tegelema. Aga tervishoiu töötajana tekib mul küsimus, et kas meil Eestis tekib andmete nii suuri massiive ja ka minu teada ei ole plaanis ohutusjuhtumite süsteeme nagu ühendada nii, et isikustamata kujul on ühises puulis on olemas kõik ohutusjuhtumid, vaid ikkagi tsentraalselt hakkame me edastama ainult teatud valiku ohutusjuhtumitest. Nii et kas see pingutus sellise väga hea klassifikaatore leidmise nimel, kas see teenib oma eesmärki? Loodetavasti ühel hetkel teenib. Ja ühe nõrkusena patsiendi ohutusjuhtumite süsteemi juures tuuakse välja ka seda, et liiga palju keskendutakse, panustatakse, ka rahalises mõttes panustatakse just ohutusjuhtumitest teatamisele, aga nende uurimine ja analüüsimine jääb tahaplaanile. Seda toob välja ka, ütleme, arenud kõrge sissetuleku tasemega riikide kogemus, kus esialgne vaimustus patsiendi ohutusjuhtumitest teatamisest oli väga suur, aga paarikümneaastase ütleme, töökogemuse järel on nad muutunud üha skeptilisemaks, et see on ainult üks osa sellest pikast jadast, mida tuleb läbi käia, et kasu sünniks. Ma olen peaaegu lõpusirgel. Tegevusplaani koostamine ja rakendamine tuleviku kahju ära hoidmiseks. See on elutsükli keerulisema etapp, nagu muudatuste juhtimine on. Ja seda järgmist ma juba tegelikult mainisin, et mõnikord analüüsiandmeid liiga tagasivõidlikud kasutatakse muudatuste elluviimiseks. Kindlasti on probleemiks ka see, et väga sageli meie tegevusplaan piirdubki selliste pehmete soovitustega, nagu koolitame, tuletame meelde, juhitame tähelepanu. Sellel on nii subjektiivsed kui objektiivsed põhjused. Subjektiivsed põhjused on see eelnev. Tegelikult muudatusi, päris muudatusi on ikkagi suhteliselt raske ellu viia ka sellises keerulises süsteemis nagu tervishoid. Aga teine põhjus on see neljas punkt. Tegelikult neid valdkondi, kus ohutust saaks oluliselt kõrgemaks tõsta tänu tehnoloogia kasutamisele. Me juba teame praegu, meil ei ole nagu lugematu arv ohutusjuhtumitest teateid vaja selleks, et aru saada, et sellist läbimured patsiendi tuvastamises saame me kasutades näiteks elektroonset tuvastamist, et ravimivead saaksime oluliselt kontrolli alla, kui meil oleks ravimite elektroonne ordineerimine statsionaaris, raviminteraktsioonide tugi meie tööinstrumentina, mitte hypoteetilise võimalusena minna kuhugi googeldada, kas need mitu ravimid oma vahel toimivad koos.
Nii et nende valdkondade innovatsiooni jaoks vahendit ei ole ja reaalse läbimurde saamiseks on vaja ohutust toetavatesse tehnoloogiatesse investeerida. Nii, mis siis muutub meie elus seoses patsiendi ohutuse reguleerimisega seaduse tasemel? Ma usun, et patsiendi tervishoiu töötajate ohutusalane teadlikkus paraneb oluliselt. Ja ohutuskultuur tervishoiu teenuse osutajate sees, kui ka ühiskonnas tervikuna, paraneb ka oluliselt. Ja patsient, kui ta saab kahju, siis tema teekond hüvitise saamiseks muutub loodetavasti kergemaks. Ja me juba kuulsime sellest, et tegelikult tervishoiu töötaja vastutuse osas on see paljuski tervishoiu töötajat kaitsev. Paljud tunnetavad seda ilmselt juba praegu ja paljud räägivad sellest, et tegelikult pöördumisi hakkab olema rohkem kui praegu. Ja ma pigem ei kahtle selles, et tervishoiu teenuse osutajad sellised halduskulud ja koormus kindlasti kasvavad, et meil tuleb tegeleda oluliselt suurema hulga juhtumitega ja protsessi ei muutu võrreldes näiteks TKE pöördumistele vastamisega, et ikkagi tuleb kõik see ära kirjeldada, ära vastata, dokumentid esitada. Nii et kas meie tervishoid ka päriselt ohutumaks muutub selle kõige tagajärjel, sellele ma vastust veel ei tea. Et tänan teie tähelepanu eest.